Cos'hai fatto? Cos'hai fatto tu? Cos'hai fatto? Cos'hai fatto? Ti ammazzano a te, ti ammazzano Seduta Seduta, dammi un bacio Seduta Dammi un bacio Con la lingua Con la lingua Con la lingua Date un bacio Qui Dammi un bacio Ok, rifacciamo la cosa schifosa Ah, no Non lo prende Ah, niente Ah, no lo prende un bacio Vai, non mi bacio Grazie.